On the seventh day of the seventh month, in 7 years of Naazindoo kingship, Naazindoo will carry seven mountains to place his seven gods and seven of gods. Paɣasari ŋmani bia Burhan. Burhan yɛri ti mi ni chira ayopɔin, daba ayopɔin lani, Naa Azindoo nam yuma ayopɔin ni. Naa Azindoo yɛn dula daboya ayopɔin ni o ti jɛm buɣa ayopɔin, kuriga ayopɔin ti di. Bɔ n-nyɛ daba ayopɔin? Yɛla pam be daba ayopɔin puuni. Doli ti na on the 11th January 2025 nti lihi the premiere of 7 Days a ni nya lahaʒibisi pam.